Iero a scola e semo corsi tuti, tuti, ierimo fora in ricreasion, e tuti ghemo visto sto caval co la zente morta, e co sta zente caricà, ma no savemo se iera morti o vivi, iera quei dea guera, quei dea guera, quei dei soldai. E diseva cusì, cioè, che ierimo, semo corsi tuti sui cancei, e deso, varda, me vedo sempre de più presente el quadro. Sto caval e sto caro, ma iera un caro, veramente un caro con le ruote de fero, sa, un caro co ruote de fero. E chi iera che lo guidava? Chi se sa chi che sia stà, mi go visto el caval che me ricordo ben. Iera roso, un bel caval. E sto caro da drio pien de morti, no so quanti che sia stai, stai tre, quatro, sinque, chi xe che sa, un caro de morti, mi ghe dise caro de morti, semo corsi tuti su pa la rete. Ierimo a scola, no? A la Contardo Ferrini? Contardo Ferrini xe nostra questa qua. Di Sant'Angelo? Questa qua de Sant'Angelo, sì, sì. Ma andavi a scola anca in quei giorni là? Quelo che me stupise. Sì che andavimo a scola, sì che andavimo a scola, parché iera apena, i giorni apena finìa la guera. Iera apena pasà, ma a scola gavevimo da farla.